Mıydı? İki kuzenin buluşması çok kötü olacaktı. Kolay gelsin usta. Bu ev mi? Yoksa şu ev mi? Hah, işte bu ev. Tık tık tık. Kim o? Kimsiniz? Benim kızım, beni tanımaz mıydın? Çıkıt Layla. Ne haber? İyi, geç. Sen niye geldin? Seyahatine bizim oralar çok paraydı. Böyle bölüştük, bana İstanbul çıktı. Sen İstanbul'da oturun. Ben de buraya geldim. Anne babam... İyi yapmışsın. Amcamın cenazesine gelmişti. Tanıştım. Yine geldim. Tuvaleti kullanacağım ben. Yok yok, gitme sen tuvalete. Sen yorgunsun, ben sen odana hazırlayayım. Yok yok, ilk tuvalet sonra odaya yatır. Hayır gitme. Ya 5 saatlik yoldan gelmişsin. Bırak Allah aşkına, tuvalete gireyim. Dur yapma. Yani İlkay verir misin bana? İlkay yok. Nerede? Gitti o. Nereye gitti? Bilmiyorum, gitti. Hayır, gitmedi, buradaydı. Başla. Ben tuvalete gideceğim. Gidemezsin, olmaz. Ya o zaman sen bana bir Sultanahmet'te gezdir, orada tuvalete gireyim o zaman. Altıma yatacağım ya, yürü. Benim kuzenimde bir gariplik var ya. Bu böyle değildi. Ben tuvalete gireyim. Ya bu kızı bir an önce göndermem lazım. Başıma iş açacak bu ya. Of! Kahvesi içmeye gidelim kızım. Ben Türk kahvesi çok merak ediyorum. Gel, sen şuradan çık, ben geleyim. Kuzenimde bir gariplik vardı. Allah Allah. Ne olabilir acaba? Hiç bana böyle davranmazdı. İlkay'dan beni daha çok severdi. Ben bir telefon görüşmesi yapacağım. Allah Allah, çalıyor. İlkay açmıyor. Yağmur. İlkay nerede acaba? Bilmiyorum, bana da söylemedi. İlkay neden açmıyor acaba? Eve gidelim Yağmur. Yok bir şey, İlkay yok. Sen buraya İlkay'ı görmeye mi geldin? Ben en iyisi tuvalete gideyim. Tuvalete kesin bir şeyler saklıyordur. Layla, dur Layla. Layla, dur, gitme Layla. Layla. Dur Layla, dur. Layla. Sen katil. Sen Bunları suçlu. hiçbir anlatmayacaksın. Ben polisi arayacağım. Layla hayır. Ben polisi arayacağım. Hayır Layla. Layla. Ben polisi arayacağım. Layla bak yanlışlıkla oldu, tamam mı? Gitmeyeceksin bir yere. Ambulans. Layla. Layla. Dur dedim sana. Telefon nerede? Kuzenimi odaya kilitlemeliyim. Ve kilitledim. Layla. Lanet olsun, kilitleyemeymişim. Layla. Aman ağlama. Sen galiba öldüreceksin. Ben polis çağıracağım. Kaçma. Hayır. Sen dokunma. Bir dakika. İmdat. Polis. İmdat. Palet yok mu? İmdat. Su. Bırak beni. Bırak beni. Git. Ne oluyor? Git başımdan. Niye? Git. Ne oldu? Yağmur hadi. Kaç. Yürü. Çıkın. Aç. Aç. Bir an
anahtarı buraya saklamış bulunmaktaydı. Evet. Yağmur sen katil edeceksin. Hayır gitmeyeceksin. Lütfen aç. Beni biliyorsun. Gitmem ben lütfen. Nereden arayacağım size? Ne? Nereden arayacağım? Ya bulmak bizi gözetim altına tutsun lütfen. Aç şu kapıyı. Ben şimdi... Git. Bir açtığında bir iki üç dakika falan. Tamam. Ha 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 ha. Açmayacağım kapıyı. İstediğiniz kadar kalın burada. Kötüsün sen. Kötülük. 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 Açayım bari de gitsinler. Açamazsın. Ne bırak? Bırak. Yürüyün. İmdat. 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 Kötüler. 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 Saat 12.00'da kızlar uyurken ne olacak acaba? Galiba kabuslar görüyorlar. Sessizler. Evet, sessizce dinliyoruz. Kötü cadı geldi. Kızlar kabus görmeye devam ediyor. Yaşıyor. Şimdi dur. Lanet olsun. Kötü işçiler de gelmeye başladı. Kaçın! İmdat! İmdat! Polis yok mu? Cadının son haliydi. Lakabı cadı olan insan burada bayılmış bir şekildeydi. Evet, son damlalarını kızlar verirken halleri ve son. Kötü son.